Edrychwch ar y lluniau ar y sgrin o olion traed. Dychmygwch am eiliad I bwy efallai mae'r olion traed yma'n perthyn. Beth pe bawn ni'n tynnu un o'r olion traed, a thynnu un arall mewn 3 tugeiliad, ac yna un arall. Wyddwch chi bob 1 munud mae 2 berson yn marw oherwydd rhyfel rhywle ar draws y byd. Mae 1,440 funudau mewn diwrnod, ac mae'n debyg bod tua 3,000 o bobl yn marw pob dydd oherwydd rhyfeloedd. Allwch chi credu bod un rhan o dair y byd yn byw mewn rhyfel heddiw? O bob 10 person sy'n cael ei lladd mewn rhyfel, sawl un ohonynt sy'n firwr a sawl un sy'n berson cyffredin. Mae 8 o bob 10 person sy'n cael ei lladd mewn rhyfel yn bobl cyffredin. Dyma ni a fi'n rhannu neges heddwch ac Ewyllys da Ewyllys. Mudiad I blant a phobl ifanc yw wrth gwrs, ac yn anffodus mae plant yn dioddef bob dydd mewn rhyfeloedd ar draws y byd. Oeddech chi fod 6 miliwn o blant wedi dioddef oherwydd rhyfel yn ystod y 10 mlynedd diwethaf? Wyddwch chi fod 300,000 o blant yn filwyr ar draws y byd. Wyddwch chi fod 39 miliwn o blant yn methu mynd i'r ysgol oherwydd rhyfeloedd? Gadewch I ni ddysgu ychydig am draed menywod Cymru dros ganrif yn ôl. Thema neges heddwch ac Ewyllys da eleni yw heddwch. Y bwriad yw dathlu deiseb heddwch menywod Cymru a arwyddwyd gan bron 400,000 o fenywod Cymru yn 1923. Nod y ddeiseb oedd galw ar America I ymuno yn yr ymgyrch am heddwch ac arwain cynghrair y cenhedloedd newydd er mwyn annog heddwch ar draws y byd. Dychmygwch draed nifer o fenywod Cymru yn mynd o ddrws I ddrws I gasglu llofnodion ac fe gamodd traed rai menywod ar long a theithio ar holl ffordd I America I gyflwyno'r deiseb. Cafodd ei chludo mewn cist ddirw a bocsys pren a'i cadw tan yn ddiweddar yn amgueddfa'r Smithsonian yn Washington. Bellach mae hi wedi dychwelyd i'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Mae gweledigaeth y menywod hynny yn 1923 yn dal i'n ysbrydoli ni heddiw. Merched fi'n gyfrifo am lunio neges heddwch ac Ewyllys da eleni. Rai o staff a gwirfoddolwyr yr Eryth, a merched sy'n dysgu Saesneg fel ail iaith yng Ngholeg Caerdydd ar Fro. Ellen Evans a Cassie Wyn oedd yn arwain y gweithdai a chyfrannodd Mererid Hopwood at y sgyrsiau hefyd. Dyma ddetholiad o gelf gan Mererid Hopwood yn seiliedig ar stori deiseb menywod Cymru. Celf yn mynegu gobaith am fyd heddychon yw hi ac am bwysigrwydd cariad. Hawlio heddwch. Mewn cist yn llawn gobeithion, roeddwyd y cariad yn bwn. Y cariad fynnau'n glywed, tu hwnt I glatch y gwn. Dyma'r cariad oedd yn drysor. Dyma'r cariad gododd angor. Dyma'r cariad groesodd gefnfor. Cant gweithred fy'r cariad hwn. Ac mae'r lleisiau'n lluosogi, bob yn un ac un a dwy. Pob enw wedi'i dorri, fel na byddoro fel mwy. Ac am fod ddoi yn un deheuad, ac fori'n fawr ei fwriad, tro'n heddi'n weithred cariad a hawlion ei heddwch hwy. Heddiw, dylon yn ôl traed menywod Cymru dros ganrif yn ôl, a galon am heddwch, am well byd I blant a pobl ifanc. Felly dyma ni yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bryn Tawe yn cyhoeddi neges heddwch ac Ewyllys Da'r Urdd yn 2024. Gweithred yw gobaith. Llond cyst o lofnodion, a chanrif o sôn am Gymru heddychol. Ond heddiw a oes heddwch. Cawn gip rywle rhwng y sŵn a'r llwch, a'n llewer llygaid y plentyn bach sy'n hedfan barged yn yr awyr iach. Gan mae gweithred yw gobaith, I fyw yn gytun, I blannu daioni a ngalon bob un. Ond heddiw a oes heddwch. Oes, yng nghariad a harmoni'r gan, yn her canrif newydd y dal yn lan.